Nyama, laɣ shɛli a ni yɛn ni o tuhi paai la, zaŋ ka yi n-zaŋ a ʒiya la ti niŋ ma. Adama, wula ka yɛn ti ka suhupiɛlli ka ni ti? Farhan, a bɔri bi shee ka bɛ nya ba zuɣu bi wuhi ni a di di bindirigu, a yi kuli a maŋa. To n zoya n sani ya, a ni bi diri maa ka bɛ ti yɛn yi polo ka nyɛ niŋ kam, di saha bi leei a? Hmm? Bɛ a bi mi ni a ni bi diri maa di yi niŋ ka ulcer gbaag a? Di gba lahi nyɛla yɛltɔɣa shɛli. Farhan. Di bi tu ni n zaŋ yɛma mali sɔɣa. Di tu ni n yɛligi yɛma mi. N yi bi mila ni yɛn. Dira a biɛli ŋɔ to amaa di di nyɛla a biɛli ko ka di dira di naan ku zama ti paai din zaŋ nahindima yi zaa ka ku nahindima ka a biɛli yɛli o ni daa chaŋ ti kpɛla a shee je ŋɔ yɛla ni a ʒɛla ya ni o bi bɔri li ka a biɛli ni ŋuni ka ka o ka wobo yi o ma daa ti yɛn kpimi o ma lala doo maa ma dɔɣiri o daa ti yɛn kpimi a biɛli kɔbili ni ka lala doo maa ma ka o nya alaafee doo maa daa ka kobo yɛn duu ŋɔ di na mali jilima a ni ku lihiri duu ŋɔ maa yɛri na mali jilima N yi dara n-chaŋ ti wahi biɛli ni dayili shɛli Farhan ka o mini doo maa niŋ amiliya chaŋ ti kpi. A ni yɛli ma ni n shɛri, amaa zuŋɔ lala dabi dɔɣirili, lala vulingi lala muuye muu maa. O zaŋla a biɛli nti pua n-kuri o bahi amana nti tom ku kpaŋ o maŋa. Bɛ ka a na nya n-kpaŋ o maŋa ku kɔhi a biɛli mini a ma n-su yili maa ni. Nyama, Farhan di nambɔɣu daa yaɣiya. Yaa ma daa ku ʒimi ka bɛ ti kana nti kpahi ka o yina ka bɛ yɛli maa bi galimi di zuɣu gahimbu nyɛla. Adama, ka n dala m ma n-kɔhi yili maa bee n dala n-kɔhi yili maa? Doo maa n-kɔhi a biɛli mini a ma zaa su yili maa ni. A biɛli karibu dali ka bɛ kanna ti hajaakiri a ma yiri yili maa ni. Hmm. Ninkura yɛligu. Naa na mini lihiri so tɛhila kum mili o, ka ŋɔ ti wuhiri a chinchini daa. Adama, ka daa lan ŋme yɛtɔɣa m-piɛli, ka kuna, ka a mali li sɔɣiri ma Adama, ka chɛ ka n diri wahala bɔri n lahi shee Adama. Farhan, a bi wumdi yɛli maa. M bi mi la ni yɛn pili yɛtɔɣa maa shɛm ta, m bi mi ni yɛn yɛl a li shɛm. A ni tooi wum a doo maa, a mali tooi chaŋ ti feesi o ka ti ku bu taba ka n fa bini maa. Farhan, a mi ni ku tooi bu taba. Wula n-nyɛ o? Naawuni n-nyɛ o? Tia n-nyɛ o? Ma doo n-nyɛ o? Doo n-nyɛ ma? Adama, wuhim ma doo maa. Ku chɛ yɛlla kam ka wuhim ma doo maa. Adama, wuhim ma doo maa, wuhim ma doo maa, Adama, wuhim ma! Cham ka nya, ka daa ni tama ni wahu ni a chaŋ shɛm maa. Kpa naa zuɣu, Farhan a yɛla zabiri o gari ma zani. Nyama, di tumiya a ni kpini kpɛm shɛm maa, di bi tu ni a kpini kpɛm lala. Di tumi ni a baligi a maŋa. N bi mi ni yɛn yi wahi li shɛm la. Di tumi ni a baligi a maŋa, dama maa mi di di tumi ni chaɣ kana. Hali heel maa gba ti yɛn bɔhi m yɛn kpuɣi li mi ka a piri li, ka n wahi a yi piri li a ni yɛn chaŋ shɛm. A wumda? N damdi a bɔɣili nyin ni chani ka lan damdi a bɔɣili. A maŋ ka a shee a baŋ la ka ku balansira ku niŋdi binshɛɣu binshɛɣu maa mi a mi nyama a ni yɛri shɛm chandi ŋɔ maa kaman bɔri ni di ku dolisi viɛnyɛliŋga. Maa mi ni ka n beni din dee ku niŋ ka o nimbili ŋɔ maa pali maa mi maŋ mi binshɛɣu din chana wula ka paɣa maa yɛli ti? M bo yɛli ni di niŋ viɛnyɛla. Ka ti yi niŋ viɛnyɛla ka chani ŋɔ bi chaŋ viɛnyɛla man nasara kani. To dini ka n wuhiri a maa a gba zaa ku mi a yɛn kolim li shɛm Naawuni zuɣu ni ŋuna piri a n kai Yisa yi wuhiri a bindi ti lan zaŋ gba neei fa cham kaman nya mali zani n yi zabiri kpe n chaŋ gari ni di cham. Zaŋ a nuu zaŋ a nuu tabi ŋɔ ka nya di di wahi chani maa di chani. Faraha a kpɛm kpɛm pam a kpɛm kpɛm pam a kpɛm kpɛm pam a kpɛm niŋ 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 zaŋ dahim dahim maa shee ŋɔ niŋ ŋɔ mhm to dahim ma ehe to na ku niŋ ŋɔ ka n nya wula wula yɛn yɛli niŋ ŋɔ n nya wula yɛn yɛli mhm to gari na kpɛ Faraha a niŋ nimmoo chaŋ ti chɛmi kamina ti zani. Di tumi ni pili wii shɛli ŋɔ ka di nyɛla zaɣ waɣinli. Nya chana maa ni yi limsiri a nimbihi maa. Ka a bi mi ka n naala di niŋbu yɛltɔɣa man ti ku yɛn ka a bi nya li ninni man ti ku yɛn zaŋ a mi ʒili din ŋuna a yihi din a yɛltɔɣa puuni ka a yɛltɔɣa Amaa yɛmaŋli fara a ni chani shɛm maa m bi lali cham ti zaŋ niŋ pam maa. Ku zaŋa doli line maa, line maa ka a yɛn doli maa. Ti zaŋ a nuu n-tabi a shee kamina ka nya. Bia ŋɔ nyini, nyini ka m bɔra Domini nyini n-nyɛ my baby A ni bɔri shɛli kam yɛma ka A m chɛ maa kpɛm pam. Domina Ah! konko n-nyɛ my lady Bia ŋɔ nyini, nyini ka m bɔra Domini nyini n-nyɛ my baby A ni bɔri shɛli kam yɛma ka n da Domina konko n-nyɛ my lady. Yeah. A yuri ŋɔ lukuma di zo kamina ka ti chama. Luɣili kam ka a yi chana, ma ni dola chaŋ yaa. You are my queen, so make it never bore. I will empire. Yeah. Alright. Hello baby kam na a jurili wɔdu kuma kam na ka ti chama dama nyini nyɛma n-ʒin kuna ni ti bɔri binshɛɣu kam ya ka niŋli n-zaŋ ti ma di zuɣu chelo zanjina ka pa lala a ni kuma di kom bia ŋɔ ya anabi nyɛma ni di tiŋ tama ti daa malila tahima ni o yɛn lɛbila jahama di zuɣu miri ka mɔrili bala nti naai ti taɣili bia maa yuri ma pam o yurilim galisi mɔɣili. N nyɛ yɛtɔɣ shɛli yi ni zaŋ na ti paai ma maa. Lala yɛtɔɣa maa, yɛtɔɣ bili n-nyɛ li zaŋ ti ma. Di zuɣu chɛliya ka yi suhu ʒiya. Man di mi la yi kamina ni nti di di lan nyɛvili tin ya. Nyɛvili dibu, di nyɛla yɛtɔɣ biɛhigu n-zaŋ ti ma m bibata. Di ti ku be ka a gbaai nir suhi, di zuɣu chɛliya ka yi suhu ʒiya. N yɛn niŋ li mi tin ya dabisili shɛli ŋun bidibigi ŋɔ nimbili ni ti yɛn pala. Ka o zo n-dola ka baai ni dol o lan shɛm. Ka din dee yi niŋ ka n kuli ni bukaata maa ti a, ka a zaŋ li chaŋ, ka bidibigi maa ti nya a ka bi dola, nyin labimina ti yɛli ma, ka n va m binyɛhiri maa n-yɛrila n je buna maa nti da buɣim. Kpalim maa yili ŋɔ dunia yaaŋa zuɣu zaa yi bɔri ni ti tibo ka lahi nya di ŋuna ʒiri n-nyɛ li man bibata n-ti tibo lan ka dunia yaaŋa zuɣu. Mama pun mi a yɛtɔɣa. Ah, man nya a tumtumsa, a man mini a kpɛya yuli. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu kaman o ku ka a ti yɛli ma li kaman n ku yɛl o, Maya ninvuɣ yino ko kaman kuli mi ka o ni tooi ku niŋ li ninpɔbba ni bee? Mɛ a nyɛ m paɣa yaa, a na ku kpe n-zaŋ kpuɣi napɔŋ chaŋ m paɣa ŋun sani gba, ka ti na bi yaag a naŋgbani ku yɛl o yɛtɔɣ shɛli ka lan chaŋ yi. A bukaata nyɛla din maanda. Bɛ ti di yɛli ni a yɛl a Kaafin ka a ti yɛn zaŋ a napɔŋ nɔ na man dundɔŋ ŋɔ puuni, m mila lahibali shɛli din ʒi a tahi. To di zuɣu yɛn kula bukaata ti a. N yɛn ti a la mɔɣu. Lala mɔɣu maa a ni tooi su li. A ni tooi su? A ni tooi su? Din chɛ ka m bɔhi ni a ni tooi su li maa, mɔɣu maa di surila yuŋ tusu. Saha shɛli niriba ni kpihi maa zaa ka tiŋgbani fɔhi, lala saha ka di suhi. So m-be n-nya a, a ko n-yɛn su mɔɣu maa. A yi su li ti naai, ka a ʒi li n-zaŋ chaŋ gunyili zuɣu nti kpaai bahi. Nyin daa yi su mɔɣu maa naagi, n ni chɛ ka a nimbili pali doo maa n-yɛrila bidibigi maa. A nimbili yi palo, ka n ni yɛra shɛm maa yi bi niŋ, nyin labimina ti yɛli ma, ka n va n-je wuna maa nti da buɣim. bɛ o ya so cham ti ti n je a di chaɣa ti sa. Adama, ŋuni n gari tooni ka bɛ maa kpi o sani. Amaa na ka yɛn ti ma n-tooi maa. Gari tooni n karam naa di chaŋ ti ti ka laɣiri bi bɔri li n bi bɔra man dina saha bɛla ti moto nim ŋɔ ni. Ti moto nima di bi garila a liɣiri maa. Moto nima di bi garila a liɣiri maa. Adama, Adama. Yɛm zori chɛ ka ti paɣisi kana ti ti Ma di Naawuni ni Adama, ka n simdi nyɛ laɣiri maa. Excuse me, excuse me. Adam bɛ ɲini muso Adama bɛ ɲini muso tɛrɛsa bolo ka ɲini Adama n sɔrɔ a si mun ɲɛ Adama. Saha yɛltɔɣa maa n ku dolimi ka di kurima la domin i doli tabi kpɛna di wuhiya ni yi kpɛrinima n-nyɛ ya. N ku kpɛnami ka di viɛla ka yi ʒini n-di fain. Ka ti lahi tahiri taba ka di nyɛ laɣiri zuɣu ŋɔ maa amaa di bi tu ni yi zani laɣiri zuɣu. Laɣiri ŋɔ na ti kanami paai ti mi yɛn chaŋmi ka di N gba ka a saha. Tammi gba m bi tooi wuhiya ni yuli Malik. N wuhi o ni booni Adama n-tɛhi a yuli m-bala maa. Sista ka a mi yuli maa. Farhana n-lee yɛli bee m-bari bindira? Farhana. O di bolila yuya ayi. Ka yɛla nyaɣisibu. N-tɛha Naawuni n-ku yɛli ni n mini a yɛla kpe tab ni ka chɛ n gba tuuli m-bɔŋɔ ka n kpɛna ti ti ti. Di kpɛrilan so n-ku yɛri di yɛltɔɣa saha shɛli kam ka yɛn chaɣiri. Ooi! To a nya ya ŋɔ zaa? Ya ŋɔ zaa bɔri bini. Bɔ ka a duma saɣim o? Saɣim mini bira. To a bɔri saɣim, eh? A ni diri maa nyɛ bihi dini? Ka a ni diri, a ni diri bira maa, a ni diri wula nyɛ li? Oh, di ku luri. Shɛla chɛ ka n yini, a zaŋ a kpɛna baɣa ŋɔ fence. A bɔri bindiri suŋ ka nyu ka dee bi kpuɣi napɔŋ chana di kuli nyɛla la. Di saha ka bindira ka nyu na diri mi. A nyu a ni kpɛna maa di bɛ wula? Yɛlimaŋli n shiri nyɛ li. Wula Ban naai bindirigu buɣibu yɛltɔɣa. Saha shinkahiti ŋɔ maa ka ti ku doli ŋubiri saha shɛli. Ma bi mi ya din niŋ la. Doya maa ni shee nti kpɛri kpiɔŋ mini kam shinkaafa ni China doo nɛma pam maa ni shinkaafa. Saha m pa nya daliri shɛli din yɛn chaɣi n kanna kpe saha shɛli kam ka bindirigu ŋɔ ku. Saha Farhana konko zuɣu ni tooi kanna kpe ŋɔ maa. Oh, um, Hali biɛɣu maa. Di wari di ku nyɛmi a yɛn kanna mi saha ŋɔ maa ti dira n deegi bills maa ku kamina ti dira ka lee saha shɛli ka ŋma lee kanna saha ŋɔ maa. La ai ki ku ka ti di binshɛɣu. Oh, di ka problem. A lee yɛli ba mi bee? Oh, ni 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 yɛli a ʒiya maa ka i lee kanna Din di saha shɛli ŋɔ maa. maa. Oh, ka zuŋɔ ko biɛɣu kam kamiya na ti di ka i lee kanna saha ŋɔ ka n gba lee kanna ti lee Aba. n deegi bills maa. Ka a lee yɛli ba mi ti ti. Ya ni ni yɛli a ʒiya maa ni yɛli. Malik. Yeah. Kaola. Oh. Area ni ʒila moto ni na oh sorry. Oh. Na oh dona tam me kalama biɛɣuni biɛɣuni ki so lee chaati taxi kam. tiri a yi kana ka n doli ya lee chaŋ ti baŋ yin be shɛli polo. Loori n-ku zaya ŋɔ maa. Wow! Loori viɛlli maa. Yeah. Wula ŋɔ maa? Eh, yeah, yeah. N ku za sunsuuni maa. Adama Biɛɣu shɛli ka o neei ka a ku ʒi ka yi ku fahim ŋɔ. Yi ka yi zaa daŋ yibu chaŋ la. Zuŋɔ paɣaba ŋɔ maa wuna kai bɛ ku suli pam. Abai. Ka boli ka ti kpaya bɔ. Wa alaikum salam. Wa. Yi marhabi. Ti gomina. Bee ti kulimina ti kulimina. To, di zaa viɛla. Ʒimiya. Ka yi bi chɛ ka n kpuɣi Ayi, kpɛna. ʒimiya, ʒimiya. N yun ke karama ti ni ti. Na, kar be wula. Ka yiŋ maa be wula. Gafara ʒimi. Ai, ma di kanna ku ʒe fabila maa. Ma yim ka kari ka tuntɔŋ ŋɔ ku faai su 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 ka su. Naawuni zuɣu. Ka yi zaŋ o paɣa maa bi ku suli pam. N chaŋ dabole bala ka ti ku nyɛ daŋ yibu maa. Ŋɔ ni yɛn be daa. Wula ka yi ti ku yɛn niŋ yili ka da bɔɣila da bɔɣila. N alaafee ka yi ti daŋ yi kpɛma na ŋɔ. Ni ku bo daa fa maa a bi lara. Eh ah ma din ka n lari o ma n ka ŋun lee beni ka je afa. Ai afa ŋuni. Oi n gba bɔri afa sili pam. To eh kinsa gbaala. Naawuni deei suhu. Ami. M ma n-sa yɛli a binshɛɣu kam. O sa tɔɣisi ma. A nya ŋun bɔŋɔ maa yaa, ŋun bi zaŋ o tuma diɛm. A ni ku nya o ka o ku zaŋ zipiliti pili ʒiya ka baŋli maa. Ka o kɔrim fɔhili, ka o kɔrim fɔhili di yaɣiya. To m mini o Dallani ŋun ka n daa nya n-tɔɣisi o binshɛɣu kam maa ni. Eh, a din be dundɔŋ maa ni n-tɔɣisi yɛltɔɣa. Okay. N-tɔɣisi o binshɛɣu kam ka yi yaa maa man ti ni nya yɛri ka o tuma ti chaŋ ti niŋ o la n-tiri ka o gahi mini o baŋ taba. Di zuɣu ka ti ku kana. Di ka yɛltɔɣa shɛli, ai, wumma ti ni niŋ binshɛŋa din gari dimbɔŋɔ. Ŋun bɔŋɔ tum saa gbuguli shi. Ŋun maa a nyɛ binshɛɣu nyama a nyɛ tin ku ʒiya ŋɔ eh n ku bɔri ni a ku kpɛ yili maa ni eh n ti ba nya shɛli din ku tooi baai. N daa daa sani a di sɔŋ ti Naawuni zuɣu ti naan sɔŋ. A sɔŋ bi mi la Tinim pun naai la di Ka ni yɛltɔɣa. yɛli a yɛltɔɣa shɛli maa nyini bi deei taba. Eh, ma ti mi tooi gbaai shɛli ka. Ŋun maa foma a nya amaana ŋuni yaa shiri di bee wula? Laa ka ti gba sɔŋ. Nyɛma la a gbuɣinsi nim maa bɛ ka. Nyɛma ka ti bi yɛli ti mali hali bee ti mali ninkuusi maa ka ninkuusi n nyɛli. N ŋɔ yaa a ku ŋmɛ a kpee bee n ŋmɛ a mi labisi. Din nyɛ shɛm bala. A ku ka bi ku a labisi. Din ku nyɛ shɛm bala. A fa ka bi fa a a. Wumma. Ka na wula a so Wumma nyɛ zɔri. nyɛ zaŋ mi ŋmɛ tiŋa. A nya agbugulu shia ti ni bɛ agbugulu shi ka bi yɛri ti yaa ni zaɣili nima ni bi malila bumbo nima mali ninkuunsi ti bi ka ninkuunsi Ka nyɛli. ninkuunsi. A yɛn boli a kpee yoli Ba ka ti zabirila ni bi bɛ n saɣi. A ku ʒiya ka so ku yɛn faai ka a ka ti ku paai ma ninpɔbi ka nee. Ka bi nyɛ Kam ni yɛn zaŋ nyɛvili pa talima shɛm ka a deegi a Ka bini. bi fa ŋɔ bee Ka bi fama ŋɔ bee ka bi yɛn fama ŋɔ. Bi pun fama. Bi pun faai o. To n Ai bo man daa bi ata. Ai nyɛma. Wumma n daa bi yɛla yɛn zo so tu eh tu so paɣa n chaŋ ti kpɛ nachimbili so ŋun ka kubo yɛla Wumma ni. a yɛn ti yɛn niŋ shɛm yaa. Tin ku yɛn niŋ shɛm nyɛmi man mina pun pilaani binshɛɣu. So ti ni pun pilaani li maa, a mi a tooi yuli ti ni pilaani li shɛm bee? Ku yɛli ŋɔ, ku kahigi ŋɔ, ka n gba zaa dii wum pali tiba. Ni yɛri ka a niŋdi laa maa, di ŋmanila a yɛli maa, a kahigi tim, a kahigi tim Ku kahigi ŋɔ, zaa dii mi di ka n gba dii wum pali tiba. Ni bɔri ni a niŋ shɛm yaa, o binyahari maa yi ti ku sheena ti nahi shɛli ka a mi gba kpɛri. Di mi tu ni a mi saha shɛli binyahari maa ni yɛn shee. Di mi ni yɛn niŋ dabisi shɛŋa maa, di yɛn nyɛla alaaba. Gbaami hoo, gbaami li viɛnyɛliŋga. Man bɔri gari n bɔri shɛm. Alaaba dali, ti yɛn niŋla alaaba dali asibaasi kurigi pia. Alaaba asibaasi kurigi pia. Di saha kurigi pia ni Di saha kurigi awɔi ti ku pili ŋmɛbu ka m pili chani. Mariam luhimi ka nyɛ naan Ee, Mariam ka yɛ ka m pili chani n ti yɛn paai la, n ni paai saɣisi. Di saha kurigi pia ŋmɛ o lu. Di saha di yi yaɣi minti pihita bee minti pishi bee wula n yɛrila 10:30 Di saha 10 15 polo ka chɛ din lahi chaŋ. Asibiri mi ti yɛn niŋ to alizuma dali ŋuna alizuma dali ŋuna asibaasi o ku di fiila kani hali ni ka wuntaŋ to hali ka wuntaŋ din dali ŋuna to ayi mi nyɛ binshaɣu eh yɛn chɛmi ka lala niri maa ka o baŋ ni amaana dibu di bi viɛla domi ti ni bi karim n yɛ ti bi karim afa nim mi yɛli ni amaana dibu di bi viɛla a mi nyin mi gba yi ŋma ʒiri mali a gba malila laara ama dole dole ti ka taali domi o yɛn boli ti mi yoli maa o yɛn boli ti mi yoli ti mi ku sa di mi pa fali puni ayi kamara dila wahala n yɛli ka fali puni n nyɛli di zaa eh an wum nyaɣasim biɛɣu ni ai nyɛma nyɛma n bɔri ni o baŋ yaa yi lala bini ŋɔ maa. Mufida, ka lee zaŋ ma bia tima ka n kuli. Oi, eh? Nyam shege dan du ama na ti. Abi bo tan. Ajira, ma cho dan la. Dan ji ka ji. Ha? A n tɛɣa tini ka alaafee. O ka yam. Waya ninsal jɛma yi ti paagi ŋ-ŋɔ maa yaa, yɛtɔɣa ti malila ninvuɣ shɛba ban yɛn kpɛna nti maali n-chia, di zuɣu kuli chɛ nyama nyin zaŋm a jilima ʒili ku chɛliya bɛ ko ka o bahi ti ba.